wajib èpendem. Bân pendemman rèya, dhâbuna ulama, kodhu hufrah, akoro' ka dâlem. Dhâddhi, mon lo' èkoro', èsabâ', pas ètembis bi' betton. Arè lo' ollè ghi' dhusa. Naghi akoro' ka dâlem, arè nyama ngoburraghi. Amma lo' èkoro', èsabâ' è tana, pas èsosonè tana è attas arè ta' kèngèng. Dhâddhi naghi akoro' ka dâlem. Bârâmpa okoran ngoro', arè okoran duwâ'. Sè penting bâuna mayyit jâgâ lo' èkèdinga. Nomer duwâ', mayyit jâgâ lo' èkoro'a bi' hèwan-hèwan sè bâdâ è tana. Dhâddhi, adâ' okoran sameter, 2 meter, 3 meter. Sè penting bâuna mayyit lo' èkèding, pas terro, apa nyamana, lo' èkoro'a tèkos, lo' èkoro'a olar, dhâddhi padâlemman sapa. Arèya sapa. Arèya mendem mayyit. Amma palèng sampornana mendem mayyit rèya dâlem matara koro' sakadâr samanjhengan bân sabâbârân èkaandi' orèng sè seddheng. Sè lo' tèngghi ghâllu, jhughân sè lo' pandâ' ghâllun. Komatun kosa ngadegghân, bâsto kosa sabâbâr tana ka attas. Dhâddhi abâk dâlem mon abâ' ta' samporna. Arèya enga' arèya komatun sanadegghân, wa bastotun bân sabâbârân tana ka attas. Arèya okoran palèng saè. Nah, ènga'è dhâggi' sonnat apa kana pèpèna mayyit rèya bukka' berri'in tanana. Dhâddhi mayyit terro tèdung ka tana arèya. Pas mayyit wajib adhep dâ' kiblat. Kodhu pendem mayyit terro adhep dâ' kiblat. Dhâddhi paolo dâjâ pamèrèng ka bârâ'. Amma èpendem kabâdâ'ân toju', èpendem kabâdâ'ân naddek arè haram ta' ollè. Karna ghellâ' amana ngèna bân ta' ngormat dâ' ka mayyit. Èngèn. Bâri' kita ambu neng tempat apa kana neng tempat sè dimma mayyit bâdâ è langghâr ghin. Marè bhâjângaghin otabâ ngambâ' orèng sè majângaghina. Malolo èpakènga' sènga' obâ jârâ kalakowan mon kakè adântè' orèng sè majângaghina. Mayyit la bâdâ neng langghâr, la bâdâ è masjid, la bâdâ neng kennengnganna bhâbhâjângan, mon toju' è dinna' kakè jhâ' aghellâ'ân, kakè jhâ' aghâjâ'ân, neng-enneng palèng saè adzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," otabâ maca kulhu, otabâ maca Yasin, dzikirèn tempat sè bâdâ janaza èkadhâl sè adântè' orèng abhâjâng rowa. Artè, mon kakè pas aroko'a, kakè pas terro kalowar. Kalowar è adâ'na ampèra, kalowar è adâ'na langghâr bisa. Amma è dâlem ruangan janaza rèya, sènga' jhâ' kennengngen kacobâli kakè adzikir, otabâ neng-enneng. Tafakkur, kèr-mèkkèr. Arapa kana? Karna mayyit aro teppa'an sossa, mayyit teppa'an kasta, mayyit teppa'an ngadhebbhâ bhârâng sè lo' toman èadhebbhin sabellunna. Jadi karna malolo pakènga' sènga' jhâ' la'-ghellâ', sènga' jhâ' jâ'-ghâjâ', mon kakè entar dâ' ka alabât dâ' janaza è bâktona hari kamatèyan ka kasèdhâ'ânna. Artè, arè èngèn. La dhâggi' marè bhâjângaghin, èpakamma terro lebbi-lebbi langkong saè malolo pakènga', mon kakè adhâ'âr orèng sè patot èdhâ'ârin, èatorè kèng jhâ' sabâ' sèttong ruangan ta' saè. Ngartè, pakalowar sabâ' è adâ'. Karna mayyit teppa'an sossa, arè lo' saè kèbâ kakè ngakan nyaman rèya, nyaman ngakan rèya, adhâ'âr rowa, adhâ'âr rèya. Dhâddhi bânnè kalèro sadhâka, kèng kalèro praktek. Mayyit jhâ' berri' nasè' è adâ'na. Artè, ta' pantes, la yaliqu atau apa, lo' patot. Bânnya' dâri ulama arè ngarammaghi, tara. Iyâ, sabâgiyân ngoca'aghi makro ta' saè. Langkong saè pakalowar, jhâ' sabâ' neng langghâr pas kakè kan ngakan, yâ mayyit, arowa ghellâ' non, mon èpakasar, maitah, bhâdhâng, tara. Dhâddhi ta' saè pa-dhâ'âr bisa. Emang kakè terro madhâ'âr sabâ' è lowar. Otabâ dhâggi' samangkat mayyit, padhâ'âr sapa sè patot èdhâ'ârna. Obâ rè kalakowan, ha. Alambâ' nga' dinna', è dinna' nga' rèya kabbhi, tara. Mayyit bâdâ janaza, è pèngghirra kadhilla, è kananna, è kacèrra, è adâ'na ngakan kabbhi. Arè ta' saè, kalakowan lo' lebur, obâ. Artè. Dhâggi'-dhâggi' la adhâ'âr marèna rèya. Iyâ, lo' nyala'aghina kadhâng kèng dhârina èstona orèng Madhurâ. Sabâgiyân tempat dhârina èstona bâdâ tamoyna ghin dhâ'ârin, arè akhlak bhâghus, tapè èngèn praktek pateppa'. Ngartè? Sedekah bâdâ tempatta. Arèya èngèn. La dhâggi' ma' orèng rè sonnattaghi mon ngangka'a janazah, baik dhâri kennengngan sè sèdhâ dâ' ka pamandiyan, dhâri pamandiyan dâ' abungkos, dhâri kennengngan langghâr dâ' ka kobhurân, arè maos, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Angka' nga' rèya. "Bismillahi ala millati Rasulillah." Sambi angka'. Palèng saè mastèng mayyit rè dâ' remma kèna tandhu togghâl biyasana rowa. Atèng nga' rèya. Ètèmbhâng ètèngtèng nga' rè kadhi la. Otabâ èghâbâyân ghâlèdhek ta' bâdâ satèya. Arowa, arowa arapa? Kèng langkong saè sabâ' dâ' ka pèkol togghâl nga' biyasana. Artè, arè langkong saè nga' rowa. Amma èghibâ dâri kennengngan rumah duka dâ' ka pakobhurân kalabân cara sè èna', haram. Pèghâlèdhek saompamana, saompamana. Amma saompamana èparangko otabâ arèya makro, langkong saè pèkol nga' biyasana. Arè èngèn. Dâ' iyâ kèya anjur para ulama, mon mayyit binè, soro bherri'in apa kèna, soro bherri'in bhârâng sè notobhin dâ' ka è antarana lè'èr bân to'odhâ. Bherri' palengkongan soal sèngghâ aoratta mayyit ro lo' paddhâng dâdâna bân samacemma. Satèya bherri' palengkongan lakè' binè, lo' arapa èyatorè. Dâ' iyâ kèya bhârâng èstona sè parlo bâ'-abâ'ân rèya, untuk èpèkkèr, aro karandhâna mayyit ro kakadhè la ètotobhin ayat Qur'an. Artè, dhâddhi langkong saè mon èsabâ' sènga' kadhâng teppa' bhâjângaghin kadhèl bâdâ è bâbâ, ayat kursina kar-kalar è bâbâ, dârâ kaèn rowa. Aro kadhâng atolès ayat kursi atas ayat Qur'an, sanè sabâ' è bâbâ, bâdâ è tana jâ apa. Arèya bhârâng sè abâ' lo' sadar. Èstona kalèro, yâ. Tapè mon bâdâ ayat Qur'an ngan pakattas, yâ. Langkong saè ta' osa bherri' tolèsan, bherri'in kaèn otabâ sorban sè lanjhâng, totobhin rowa. Ta' osa bherri'in. Kadhâng karandhâ aro totop kanan kacèra, aro lafal Allah, lafal Muhammad, sedangkan mayyit mèrèng otabâ aghentang, sokona è bâbâna jâ lafal Muhammad. Kadhâng lafal jalalah. Arè bisa jadi haram, tadâ' ta' kèngèng. Dhâddhi bhârâng rè jhâ' modif-modif ngala' sè nyamana, atanya ghâllu, mon èberri' nèka patot napa bhunten. Arèya mostèna. Dhâddhi mon bherri'na ayat Qur'an, èyatorè kèng jhâ' sabâ' neng tempat sèngghâ sanè sabâ' è bâbâ, akhlak tarè tèhel lo. Pas soko seddhing orèng sè bhâjângaghi. Arè ta' saè kalakowan. Artè, la dhâggi' èngè'èn atèng mayyit pèkol nga' rèya. Èsonnataghin ketika mèkol mayyit rè kana jhâ' on-laon ghâllun, jhughân jhâ' but-ngebbut ghâllun. Pèkol kalabân seddheng jâ apa. Kèng sabâgiyân dhâbuna ulama apa kana biyasana, biyasana lo' kodhu. Biyasana tandhâ mon tandhis rèya aro kabhuruna mayyit. Dâ' bhârâng kennengngan sè perna. Dhâddhi sala sèttong apa nyamana nger tatengngera, tatengngera lo' mostè. Kadhâng iyâ, kadhâng enjâ', kèng nger tatengngera apa? Kadhâng mon tandhis aro kèng, ha? Kèng tatengnger kabhâghusân. Arè kèng tatengnger, artè. La dhâggi' èngè'èn osong mayyit rèya, apa sè mangkata kaadâ' sèra. Dhâddhi mayyit ro ketika èosong dâri pamandiyan dâ' ka tempat, dâri tempat dâ' pamandiyan, dâri tempat dâ' ka langghâr, dâri langghâr dâ' pakobhurân, apa soko sè ajhâlâna kaadâ', apa cèthak sè kaadâ'. Artè dhâbuna ulama, asraful a'dha, apa nyamana cèthak mangkat nga' rèya. Angkat nga' rèya. Dhâddhi cèrèt sokona kaadâ', tapè cèthak sè kaadâ', arèya palèng saè. Iyâ, napa' mangkata sokona kaadâ', iyâ lo' arapa, kèng ulama bânnè nga' rèya biyasana dhâbuna. Cèthak pakadâ', orèng rè mon aghentang otabâ mon napang, arè jhâ' sakèng ajhâlân, bânnè ajhâlân dâ' iyâ. Bânnè ajhâlân sokona kaadâ' bânnè, jhâ' sakèng bisa ajhâlân, tapè cèthak kaadâ'. Ngartè? Mon sabuna makèraghi Abdul Rasid, makèraghi alèngè seppo rè, tu' potè, cèthak pakadâ', kèng dhâbu ghâjâ', Buktèna, mon orèng ajhâlân neng aèng, alangngo, cèthagghâ jhâlân kaadâ'. Orèng mon ruy-suruy ca'na rèng Bancaran, ha? Aghentang ajhâlân neng aèng, kan bisa. Terros cèthak kaadâ' turun mangkè. Iyâ, kètab lakar nga' rèya, mon ngadhi soro cèthak pakaadâ'. Ha? Makro ètoro'è kalabân apoy. Haram ètoro'è kalabân orèng sè awat-towat abijilân. Apa abijilân? Naihah otabâ niyahah. Sala sèttong dusana orèng apa kèna dusa rajâ, niyahah. Apa niyahah rèya? Nyebbhut bhâghus mayyit è dhâlem mangkat ta' sabbhâr atè sambi ngangka' sowara. Aro ngèjhung ca'na rèng Madhurâ. Orèng rè sonnat nyebbhut bhâghus mayyit, tapè sebbhut è dhâlem kabâdâ'ânna sokkor, "Alhamdulillah, fulan ahli Qur'an, fulan ahli nyambhung bhâlâ." Tapè mon sè nyebbhut è dhâlem kabâdâ'ân ta' sabbhâr sambi wat-towat, ajuwâ èkoca' abijilân. Apa ca' Arabbhâ? Niyahah. Kanjeng Nabi Muhammad, idza, neng riwayat Imam Muslim, sabuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza ana muttu, fala tashabni naihatun wala nar." Sènga' abdhina mon sèdhâ, mon Rasulullah, lo' ollè abhâreng kaulâ orèng binè' sè awat-towat. Otabâ orèng lakè' sè awat-towat sapa bhâi. Wala narun, bân ta' apoy. Imam Nawawi neng sarana kitab Muslim adhâbuwâghi, apa dârâ orèng mon janaza ètoro'è kalabân apoy seddhing, sabâ niyat tassa, arè makruh hokomma, lo' dusa kèng makruh. Artè, arè mantorna apoy. Dhâddhi, mon mana teng-petteng malem, jhâ' sabâ seddhing kobhur, jhâ' sabâ seddhing katè lah, mon ajhâlân, wah. Iyâ adâ' sakalè. Kèyaè nèka petteng, nangghing bâdâ senter, nangghing bâdâ apoy, soman lambâ' adâ' senter. Pakaadâ' apoy, sèngghâ orèng sè mèkol tao ka jhâlân dhâggi'. Ama èsabâi neng katè lah, otabâ bâsemma, arè makruh hokomma. Artè, ama noron orèng sè awat-towat sè abijilân ngarè arè haram hokomma, lakè' otabâ binè'. Noron orèng binè' dâ' kobhurân arè èngè'è. Mon bânnè binèna almarhum, mon binèna almarhum dusa. Karna orèng binè' sè kasèdhâ'ân lakè wajib aidda. Lo' ollè kalowar dâri romana sampè' dhâggi' mara idda, silahkan aziarah dâ' kobhurânna. Amma laènna binè' entar ka kobhurân noro' bunte' orèng sè mendem ro kana arè hokomma mu'tamad neng madhab makruh. Lo' dusa. Bâdâ dhâbu nomer 2 neng madhab Syafi'i haram. Ta' ollè. Ngartè? La ulama sè madhâbuwâghi makruh, arèya bâdâ kaidda, bâdâ syaratda. Makruh orèng binè' noro' bunte' dâ' kobhurân kalabân syarat sè makruh, mon lo' dhâddhi patenna. Amma dhâddhi fitna noro'an ghellâ'. Oh, agar kalarkar neng kobhurân ghi' ngator rèya. Arèya kon rèng lakè' kabbhi, Bim, bânnè lakona kakè. Mèkol mayyit, arèya bânnè lakona rèng binè', lakona rèng lakè'. Ngobhur mayyit, bânnè lakona rèng binè', kobhurân lakona rèng lakè'. Sèngghâ mon rèng binè' alako rèya, arèya hokom makruh, dhâbuna ulama, lo' dusa. Arèya dhâbu sè partama. Noro' dâ' kobhurân otabâ noro' ngator kobhurân, arèya makruh, dhârâ. Lasan kalakowan makruh arèya sajhânjhân masella' dâ' ka mayyit. Orèng proses mayyit rèya sajân semma' dâ' hokom, sajân teppa' dâ' sonnat Kanjeng Nabi, sajân senneng dâ' ka sè sèdhâ. Maksudnya, rèng binè' dhâggi' sana marè kabbhi, buru napa entar-entar, nga' rèya atorna. Satèya ngator, nyabâ kembhâng, nyabâ apa kabbhi bâdâ ngator dhindhing arè. Kadhâng lo' noro' ngator kèng tar nangès, la nyellèn dâ' orèng sè ngobhurraghi. Arè apa kalakowan? Dhâggi' binè' rè san marè, kè. San marè. Amma binèna almarhum lo' ollè sampè' marè aidda. Dhâddhi mon karèna bâdâ fitna, arè bânnè makruh, arè haram hokomma. Menurut dhâbu pertama, makruh, tapè syarat èngèn la. Dua, lo' dhâddhi patenna. Patenna ko apa? Kabânta bi' orèng. Dhâddhi gonjang-ganjing neng orèng lo' lebur. Coba dâ' orèng sè noro'. Otabâ kabânta bi' orèng èrasanè. Arè bâdâ fitna nyamana. Otabâ enjâ' lo' dhâddhi fitna. Kèng apa? Kèng sè binè' alako dhusa. Ètola towat, otabâ mokka' aurat, èkatèla' rèyana. Arèya noron dhâddhi haram hokomma. Dhâddhi, ngèn lebbi-lebbi kakè nè'-binè' ustad, sapa nyaè kabbhi sènga', ayo, ayo kakè dhâddhi orèng sè nampa'aghi hokom dâ' binè' anbing. Ngartè? Kadhâng aèdâ ustad, kadhâng nyaè, sello apèng-karèmpèng kabbhi. Ghi' ahias-hias, abâng aèdâ, tapi orèng ètèro kana. Kanjeng Nabi rè wajib, aju-laju rè wajib. Kadhâng sè binè' ghellâ' nyo'on sapora dâri orèng sè andi' background ilmiah, lalo aèdâ rèng Madhurâ, lalo neng è romana, lepas ka bârâ' ka tèmor. Arè haram hokomma kalowar dâri roma èkaandi' rèng binè' sè aèdâ, Rasulullah sè nyoro. Artè, Kanjeng Nabi sè nyoro jhâ' kalowar dâri roma, lambâ' sataon, payoba 4 bulân 10 arè. Oh, bhunten, kènè' ka cadar kodhung, bânnè masalah cadar, ah. Bânnè masalah cadar bân notobhi, masalah kalowar dâri roma, pentingin dia. Dâ' iyâ. Amma bânnè sakabbhiyânna hokom ètoro', mon pas kabbhiyânna hokom ètoro', arè bânnè nga' rèya praktek èlmo fikih, dârâ. Bânnè nga' rèya hokom untuk praktekaghi, bahas hokom laèn, praktek laèn. Dhâddhi ngastètè, mandhâr lanjhâng omor bi' kè-lakèna kabbhi, èngèn coma èngèn bi'. Tampa'aghi hokom Allah Ta'ala dâ' masyarakat. Oh, naudzubillah, sabâ' idda seumpamana. Kakè la ollè ngangghuy lambi theng-ghântheng, ngangghuy lambi rèna-rèna, sabâ' sellong, sabâ' senter, sabâ' antengnga, sabâ' nya'-ro'oma, la ollè aom-ro'om. Nga' rèya. La bhendher dhâbuna ulama, "Al-awam la yastajri al-awam illa bistijra'il ulama." Sè kalèro kita dâ'-adâ' sè sak-rosak, buru rèng awam nèro, dârâ. Kakè dâ'-adâ' sè adhâng-tandhâng, buru rèng awam ajogèt. Buru kakè dâ'-adâ' sè sak-rosak praktek ulama, rèng awam nèro. Dhâddhi, pateppa' kalakowan nga' rèya. Lebbi-lebbi santrè, ustad, ustadhah, lora, kiyaè, nyaè, ennèng, ghuru. Arèya pasèpa', karna kakè èjhelling. Dhâbuna Imam Ghazali, ha? Wa lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Orèng rè bânnya'an noro' bunte' kalakowanna kakè, ètèmbhâng atoro' oca'an kakè. Arèngèn. Ngartè? Dhi' binè' marè dhâggi', Bing. Kalakowan rè kalakowanna kè'-lakè'. Dhâggi' mole-mole la entar dâ' kobhurân laènna rajina almarhum. Ngartè? Amma bhânta hokom makro, tapè ghellâ' kalabân duwâ' kayyid. Lo' dhâddhi fitnah, lo' alako dhusa neng sekitar otabâ sè noro' ghellâ'. Dhâbu nomer duwâ' mutlak haram ta' ollè. Ngartè, arèngèn. Dhâggi' atèng kèna sampè' dâ' pakobhurân. Sonnat orèng alako mayyit rèya apa? Sonnat neng-enneng. Jhâ' adhikkèr, jhâ' ca'-ngoca', neng-enneng arèya. Pèkkor. Apa? Tafakkur. Sonnat dâ' ka orèng mon ngatèla' jenazah, jâgâ. Kakèna toju' sabhârengan. Ma' jenazah lèbât, è adâ'na embongnga, è adâ'na kakè, è adâ'na romana, otabâ kakè bâdâ è masjid, jenazah maso' masjid, sonnat jâgâ, dârâ. Sonnat jâgâ mon jenazah dâteng. Ngartè? La dhâggi' sonnat jhâ' ca'-ngoca'. Arèya molaè taon ta' apa? Molaè dâri zaman awal, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi'it tabi'in. Sampè' dâpa' dâ' è zamanna para ulama, Imam Mutabbiki adhâbuwâghi, "Amma fi hadzal zaman." È zaman satèya. Dhâddhi dhâbuna Imam Mutabbiki, "Mon jhâ' sakènga ngoca', jhâ' sakènga ngoca' adzikir rè wajib teppa' ngatèng, ngosong mayyit dâ' pakobhurân akanta lo' kalèrowa." Nah, dâ'. Amacem lo' kalèrowa makè ngoca' wajib. Apa-napa, Kèyaè? Karna zaman satèya, mon lo' èpadhikkèr kèna ampo abhânta dhân-bâdhân. San lo' èpadhikkèr aghâjâ'. Bânnya' orèng. Sambi ngosong jenazah, sambi aroko'an. Sambi la'-ghellâ'. Abâng tokang kalèna kobhur, kadhâng aghâjâ' ghâbây. Mestèna ngallè mon bisa nangès. Mestèna ngosong mon bisa abâ' nangès tongghul sahabat lambâ'. Nah, ketika zaman aobâ bi' Imam Mutabbiki, ayo kah, adzikir bhâi. Nah, terros èlakonè bi' para ulama sampè' dâpa' dâ' engko' bi' kakè, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Arapa? Orèng ènga' engko' bi' kakè mon lo' èberri' dzikir, ampo aghellâ', ampo aghâjâ', ampo lo' ènga' dâ' sè matèya. Bân arè penting, arè ibrah, dârâ. Mandhâr lanjhâng omor kabbhi bhâlâ bân na' poto bân bângaseppo. Tapè jhelling. Sakèlang-kèlanganna orèng dâ' ka orèng sè sèdhâ, ana' songana, tarètanna. Kapatèyan adâ' bâdâ sè molar, manossa biyasa. Ketika ngosong, enga', enga'. Ghun èpendhem èsabâ' ètotop, lobâr kaloppaè. Molè, molè. Arèya manossa. Artèna mon jhâ' sakèng enga', adhu, bâ'-abâ' enga' rèya. Tepang molè jhâ' ahli keluarga, kan ko enga' dâ' jenazah. Lo' enga' togghâl bâri' tepang ka sèdhâ. Bahkan bisa jadi san molè sepèda ghi' bâdâ ghellâng. Ghi' aghâjâ'. Enga' rèya manossa. La masthèna abâ' mèkkèr, mella sèngko' ya sanèka enga' rèya dhâggi'. Adâ' ya. Bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza ana muttu, fala tashabni naihatun wala nar. Wa aqimu, wa sunnu alayya turaba sanna." Dhâggi' ya, koro, apa nyamana, topoèn tang kobhurân kalabân abu laonan. Sanna ko' laonan, suhula. La, dikana ngasètè, mon dhâggi' teppa' nyabâ' ka kobhurân, sabâ' kalabân jhâ' ontallaghi terros jhâ' dhân-bâdhân nyabâ' tana. Artè, di ulama, ulama adhâbuwâghin, mon nyabâ' tana dâ' kobhurân, maos rowa, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra," adzikir rowa. Bâdâ sabâgiyân ulama dzikir apa? "Bismillahi ala millati Rasulillah, bismillahi ala millati Rasulillah." Pabi Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa aqimu," anu ngarèya, "qadra ma tunharu jazurun wa yuqsamu lahmuha hatta asta'nisa bikum." Dhâbuna Kanjeng Nabi sè enga', ya, dhâggi' ko' mon la èkobhur, engko' jhâ' ghi'-naghi'. Engko' jhâ' kakè jhâ' langsung molè kabbhi bhâi ghi'-naghi'. Tapè neng-enneng è tang kobhurân. Sakadâr orèng mellè onta bân adu'um dhâghingnga. Jhelling orèng mon mellè sapè dâri awwal, jhâ' mon tellessan, mellè, èkerra', pas èdu'um. Bârâmpa mennit kèra-kèra? Sabâgiyân temono ulama, sakadâr orèng nyabâ' otabâ matoron buwâdhân dâri onta. Artèna jhâ' pakalowar, Kanjeng Nabi jhâ' ghi'-naghi' langsung. Bi' Kanjeng Nabi, "Hatta asta'nisa bikum," sampè' ko' senneng bâdâna kakè tang attas rèya. Apa tafsir para ulama? "Bidu'aikum." Kanjeng Nabi adhâbuwâghin, "Istaghfiru li akhi." Kanjeng Nabi mon marè mendem sahabat, ngoca' dâ' sè, "Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tatsbit." Ayo, jadi molè, toju', istighfar. Istighfarin arè tarètan, mènta sapora ka Allah. Bân pènta tatsbit. Apa tatsbit? Teppa' carana jawab. Sebuah riwayat, "Fa innahu al-ana yus'al." Al-ana yus'al. Artèna tanya'aghin bi' malaèkat. La arè èngèn, arè sonnat ter keluargana mayyit, khusus pottrana poto, otabâ sapa lagi tu'um, panakan adâ' pottrana kènè' tum, ayo bhârengngin bi' sapopona, katoju'in è pèngghirra kobhurân, jo. Allahummaghfir lahu wa tsabbithu bil qawli tsabit. Allahummaghfir lahu wa tsabbithu bil qawli tsabit. Ya Allah, sapora'aghin dusana, paonèngaghin carana jawab arèya. Bi' ulama soro baca Quran, otabâ Baqarah. Aro dinna' mon ketika bâdâ kasèdhân bi' kèyaè. Adâ' kan-ponakan èpolong kabbhi. Toju', du'um Baqarah, baca. Istighfarin, adâ' ya. Toju' kabbhi pèngghirra kobhurân, adzikir. Ya, satengnga jam, 20 mennit, toju' kè. Aro nèser mayyit. Ngartè tadâ'? La mayyit rè ghi' maso' adâ' kobhurân palèng saè, pamaso' cèthak ka adâ'. Dhâddhi kadhel lo sabâ' di laong kobhurân sè anyar. Dhâggi' èrèt mayyit, pajhâlân cèthak maso' ka adâ'. Arè palèng saè. Coma mon è dinna' lo' bisa arapa, karna kobhurân bânnya' maèsanna. Sabisana sabâ' neng di bârâ'. Sabâ' di bârâ'. Dhâggi' sabâ' è bârâ' kobhurân, tello' toron ka bâbâ, malè lo' patè cè' berrâ'ân. Dârem bâkana dhâggi' tamaso' mèrèng mayyit rowa. Arè saè, lebbi ghâmpang. Wa illa palèng saè sabâ' è alam kobhurân, ghi' mayyit maso' cèthak kaadâ' karè. Jhelling. Ketika kakè matoron janazah, dârâ, arè tanpa pateppa', arè kèng adâdhâ ru-ghuru Madhurâ, iyâ. Mon nampa mayyit, tanang sè kanan bâ' sè bâbâ. Ngartè dhâni, jhelling kètab dhâni. Tanang mayyit, tanang kakè sè kanan sè bâbâ, tanang kacèr è attas. Arè kèng adât, arè tanpa adâ' remma korjhâ, ghâlânon jhâ' dhân-bâdhân. Kadhâng orèng kana' mungkin ghi' buru jhelling dhâni-dhâni, abâdâ apa, dârâ? Kajheddhing. Ayo. Sapa ghi' tabu? La, la, jhâ' bânta mangajhi, yâ, jhâ' bânta, jhâ' lè-tolè, jhelling kèta, Bu. Jhelling, jhelling. Jhelling. Kèdingin. Dhâddhi, ènga'èn jhelling dhâni, jhelling na' kètab, jhâ' jhelling sabhârengan. La, dâ' mangajhi. Jhelling kètab, otabâ jhelling ka engko'. Yâ. Dhâddhi, ènga'èn, nangghing maso' ka dâlem nga' rèya. Palèng saè. Kakè mon matoron mayyit, patao dhâggi' mayyit to kana' sabâ' ka bâbâ, cèthak è dâjâ, bâdân bârâ' adhep, bâdân adâ' adhep ka bârâ', parapet dâ' kobhurân. Palèng saè kobhurân rèya lahdun. Apa lahdun? Rèya kana' kobhurân biyasa. Kèng dhibun bârâ' è bâbâ arongkang dâ' ka bârâ'. Kobhurân ngan enga' jeddhing, ha? Bun bârâ', bun bâbâ, koro' polè rè. Pas-pas tana ro. Sabuwâng manossa. La rè mayyit toron. Mayyit toron dhâggi' sabâ' ro. Pamaso' ka dâlem. Dhâddhi sè jhelling di attas lo katèla' jenazah ro. Arè lahdun. Arè lo kor-sokor bisa kabbhi nga' rèya, mon tana è dinna' ghâgghâr terro. Ghujur. Karena tanana lemmes. Kecuali tongghâlla tana abâto, arè bisa model nga' rèya. Arè palèng saè kobhurân model nga' rèya. Bâdâ nomor dua, syaqqun. Apa syaqqun, yâ? Kobhurân biyasa. Kèng dhâggi' bun bârâ' akoro' ka bâbâ. Otabâ bun tengnga akoro' ka bâbâ enga' songay dâ. Sabuwâng manossa mèrèng. Tamaso' dâlem lobang. Dhâddhi, sè jhelling dâ' iyâ, katèla' jenazah, katèla' bâu. Kèng mapas ka tana. Arèya dâ' iyâ kè mon è dinna' ghi' bisa, kèng abâk sulit mon teppa' jân-ojânan. Artè, palèng saè nga' rèya. Mon dinna' ro bânnè lahdun, bânnè syaqqun, kobhurân biyasa. Lo arapa, lo arapa. Lo arapa. Bânnè ngèn, mon jenazah ngangghuy pettè, iyâ wajib pamèrèng maso' ka bâbâ. Pettè nga' rèya, è dâlem aghentang. Arè ghi' maso' nga' rèya kè. Kecuali mayyit paposisi ghâllu padhep mèrèng è dâlem apa, è dâlem pettè, èkèk bi' tana kabbhi, bâri' tana neng pèpèna, ghi' maso' nga' rèya. Mayyit sè mèrèng. Amma mayyit aghentang, yâ naghin pettèna pamèrèng. Arè ngasètè. Dhâggi' sabâ' kabbhi bâbâ dârâ, pas dhâbuna ulama, makro jhâ' bâdâ bhârâng abhugel. Bukka' kabbhi talè rowa. Talè sè lèma', yâ terros dinna', sè bâu, sè tengnga, sè to'ot, sè bân soko, bukka' bhugel kabbhi. Ngartè? Pas kakè mènta labina, apa labina? Lu-bellu. Apa lu-bellu? Tana bungkol, yo. Mènta-mènta sèttong, kala. Pas bukka' cèthagghâ mayyit rè. Bukka' labuna, bherri'in pèpè è bâbâ, pas totop rapi. Bukka' bhugel sadhâjâ. Sabâgiyân ru-ghuru sè è tengnga ètorot, lo' èbhugel, lo' èbukka' bhugel, tako' abukka'. Èyatorè lo' arapa lo' dhusa. Ada sabâgiyân. Dhâggi' kèng bi' lu-bellu dinna, neng lè'èrra, è tengngana, è bângkongnga, è budina to'odda, tako' mayyit aghentang. Ta' bâdâ lu-bellu tana sè ngabal èpatoron bânnya' roh, harus abâ' abbhi ngarèya. La dhâggi' marè rèya, topoèn bi' dhindhing arè malè tana lo' teppa' ka mayyitta. Sabâgiyân ulama sakonè' apa kana' parjhughâ. Dhâddhi lo' sonnat. Parjhughâ adânin. Sonnat secara fikih mungkin sabâgiyân ulama. Adânin bi' kamat. Ah, ngartè. Dhâddhi makè lo' èadân lo' èkamat, lo' arapa tuh? Kakè sangètèla orèng mendem lo' èadânin lo' èkamatin, sessat, aliran sessat, bendem ajâman. La, la, la. Masalah bânnè masalah sessat, bânnè bendem biyasa, enjâ'. Ngartè? Kèng parjhughâ mon bâ'-abâ'na lampan ru-ghuru, yâ adâni kabbhi. Adâni kamadhin. Dhâggi' ongghâ ka attas, pas topoè pateppa', bherri'in tandhâ bâto, otabâ maèsan togghâl nga' biyasana èyatorè. Artè, arè pakobhurân, mandhâr lanjhângnga omor kabbhi, kèna. Èngèn, èngèn. La dhâggi' marè sonnat talqin. Ha? Riwayat hadis talqin arè dhaif. Tapè kalabân bânnya'na riwayat, arè bisa dhâddhi ongghâ dâ' hasan li ghairihi. Dhâddhi lakonè. Jhâ' toro' sè ngoca' talqin bid'ah, hadis dhaif. Satèya kennengnga ajhâr rè bânnè HP, nèbât, apa nyamana, website nyarè dhibi' la. Tako' teppa' dâ' ka apa, na'? Tako' teppa' dâ' ka dhâbuna orèng sè di luar pamèkkèran ko' bi' kakè. Tiba abân dhâbuna kèyaè lo' bâji' adâ' orèng, tapè kita rè pèkkèran ayo pateppa'. Kakè atanya, kakè ngajhi. Satèya bânnya' abâ' rè framing, hadis dhaif, buwâng. Hadis dhaif, buwâng. Hadis dhaif, ta' osa. Lah, sapa sè ngoca' ngarè sapa? Hadis dhaif rèya, hadis dhaif, arapa dhaif, bânnya' sabâb. Bâlâ sala sèttong perawi soro patè afal. Ha, bisa jadi dhâddhi sabâb kadhaifan. Hadis dhaif rèya jhâ' sampè' bânnya', duwâ' riwayat, sèttong riwayat kènè rèya, sèttong riwayat kènè rèya, sèttong riwayat tello' bhâi. Otabâ duwâ', mon lo' patè cè' dhaif. Arè lo' dhâddhi dhaif, eppèsan. Dhâddhi hadis hasan nyamana. Ngartè? Dhâddhi ngastètè bânnè pasal dhaif èbhâ ngajhâu. Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki mon molang rèya, abâk santa' dhâbuna, abâk tèngghi sowara. Arapa? Karna rè framing dâri orèng-orèng sè asal pèkkèran Wahabi lambâ'. Sang dhaif buwâng, sang dhaif buwâng. Padahal ulama salaf, ulama mustalahul hadis, istilah, sadhâjâna tao hadis dhaif rè dâlem cara ngamallaghi. Bânnè sang dhaif rè buwâng, bân dhaif rè abârna, bânnè sè biyasa, bânnè sè dhaif, bânnè sè dhaif polè, bânnè sè sangat dhaif. Arè mon bânnya' riwayat, yâ amallaghi ontongan hadis sahih. La mèlana talqin, jhâ' sampè' lo' ètalqin ketika la ampon dâpa' dâ' omor bâlik. Amma lo' bâlik, arè la ta' osa talqin. Iyâ napa ètalqin, yâ atorè kèyaè, nèka mon lo' ètalqin, nèka bânta bi' orèng, yâ, bismillah talqin. Tapè na'-kana' ghi' lo' bâlik, ajhâ orèng sowarghâ, dâ. Ngartè? La orèng nalqin, neng di-bun-dimma, neng bun-dimmana bhâi. Kèng adat sè biyasa neng bun bârâ', neng bun dâjâ, jhâ' toro' marè lo' èkabânta bi' orèng. Kakè nalqin neng di tèmor, neng di dâjâ, neng di lao', lo' arapa? Kèng ayo palèng saè, dâremma ator para ulama, neng di bârâ' adhep dâ' ka mona mayyit jhâ' apa. Dhâggi' talqin. Sonnat sè nalqin toju'. Orèng sè bânnè sè nalqin sonnat naddhek. La mèlana ènga'è, mon kakè ngater janazah, naddhek sang talqin èbâca langkong lebbi saè. Iyâ sonnat kèng napa toju' iyâ lo' dhusa. Artè lo' dhusa. Coma èmodin. Yâ, dhingngaghi. Sè palèng bânnya' kadhâng mon teppa' talqin èbâca, teppa' mayyit dikebumikan èsabâ', rammè kata-bânta. Ayo seppo kampong nangkèn sèpa' rè, dâ. Kakè seppo kampong, bârâ orèng. Ta' langkong, jhâ' bânta. Ah, dhâggi' orèng serep. Tapè mon ro'-toro' sampun adâ' apa-apa. Padahal sala atorra, mostè kakè neng-enneng mèkkèr. Adâ' musibah. Ah, bânnya' berusaha roko', berusaha enga' rèya, kalakowan dâri orèng awam, kè. Nangkèn pateppa', nangkèn paloros. Sapa? Iyâ, para asatid bân para kèyaè. Para asatid bân para kèyaè mateppa' bhender dâ' tatangghâ kalabân alos. Kalabân tennang ngèrèng, èyator jhâ' mè-rammè tarètan, bâri' arahan nga' rèya. Arè penting, penting. Kadhâng mayyit teppa' kobhur, adâ' sala lo' jhâ' dzikir, aghâjâ', è bâbâna perrèng, è bâbâna ghâjâ'. Arè la yaliq, lo' pantes sama sakalè, dâ. Ngartè? Arè ca'na rèng Madhurâ, sala tèngka. Ha? Tèngkana sala. Pateppa'. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.